Hello, Naga Business and Solution. Ami khan aji ahi kena ase, Khuboto town te ahi kena ase. Aru etu tu four lane pra etu jaga te, exact jaga te punchi bole around 9 kilometer nishina ase, four lane pra na. Aru etu tu government red, brown patta issue ulai ase de etu de. Etu tu renew kuri thakibo etu ase. Aru etu tu cadastral area hoise. Etu tu Khuboto town la police station, aru etu Khuboto town la hospital ase na. Etu hospital la back side te ase. Etu tu ekdam reasonable rate pra dia ase. Etu tamul bi plantation, kol ghas khan sob ase de. Tamul khan around 150, 200 ghas nishina ase. Kunba khan tu guti bi dhori bole ase aro matured hoi, guti dhori ase. Kunba khan tu matured hoi jaise na. Dangor dangor ghas khan bi ase. Etu posu tate tak ase. Tamul tu around 200 ghas nishina ase. Matured khan tu around 50, 70 nishina ghas hobo. Fully matured tamul ase de. Upland ase, eku mati fill up kuribo nalagibo. Aru etu rasta direct ahe. Aru etu Khuboto la etu hospital, aru Khuboto la police station. Etu government la mati osor te hoi jaise. Etu tu eni bi value uthi thakibo. Etu 170 rupees per square feet. Etu road facing, etu road dangor ase de. Approach road tu eman dangor dangor ase. Khuboto tu eni bi dangor dangor dikhi na ase, ami khan la area ase na. Etu 15, 17 nishina hobo rasta bi. To electricity bi ase, communitized area ase na, electricity khan bi reasonable ase. To etu tu 121 feet ase road facing, back side te bi 121. To etu direct rectangle ase de. 121, 121, 100 feet, 100 feet. Utu 170 korise koile tu total te 12,100 square feet olai. Olop pra 1 bigha nopunche na. 12,100 square feet olai. Rupees 170 rupees per square feet. Fully develop hoa karne reasonable pra dia ase. Tamul ghas bi borta ase. To 170 rupees per square feet korise koile tu 20 lakhs 57,000 rupees olai. 20 lakhs 57,000 rupees. Moi gusi kena dekhai dibo. To 20 lakhs 57,000 rupees olai. Etu tamul ghas khan. To apni khan jite interested thakile tu ami khan Naga Business and Solution te contact koribi. Contact number dibo 7005170189. Alag number bi dibo 8413954173. To pura post post lagi na ase na. Mati extra bi nai, aru etu tu hapul ase, etu hapul loi kena JCB mari kena fill up kuribole paribo. Etu level kuribole na. Hoilebi ghor banabo koile tu tamul ghas kunba kati dibi, uphale tamul nalaga khale phale ase. Aru tamul khan tu eni bi ghas bishi ase na. Etu saguli khan ki ki khai dibo karne olop kiba lagai kena ase. To back side te bi etu tamul khan bi ahe na, post, pura post ase. Etu kol ghas khan bi ase. To 170 rupees per square feet de. To etu amount tu 20 lakhs 57,000 rupees olai. Khuboto town. To kun kun hoile bi kini bole paribo, indigenous citizen hobo lage. Aro etu thik government la office la back side te ase. Police station aro etu hospital la back side te. To etu ase de. Eku mati jamla nai. Apni khan patta bi banabo koile moi help out kori dibo. Etu thik etu pra olop age jaise koile tu ami khan la osor te SDO civil office ase. To tate pra patta banai lobo. Etu apni khan la Aadhaar card khan ki ki documents lage na, sale deed khan etu khan sob banai kena dibo. To apni khan kinise koile tu eku time bi nalagibo. Alag jaga te tu Dimapur nishina tu patta khan banabole bishi time lage. Hoile bi ephale tu understanding pra patta tu phat phat pai jai. To etu ase. SDO civil pra issue kuribo. Etu ase de. To kini kena apni khan la naam te transfer kori dibo direct. To etu ase. To 20 lakhs 57,000 rupees olai. Olop pra 1 bigha nopunche, 12,100 square feet olai. To rupees 170 per square feet. Etu tamul ghas ki ki lagai kena ase de. Matured. To tamul ghas bi around 200 ghas nishina to hobo naki? 200 ghas nishina, moi gunti kora nai. To post duita ase koi. Rasta facing tu 121, back side te bi 121, aro breadth tu 100, 100 ase. Etu post ase. Etu post ase koile tu, etu tamul ghas pura ahi jai. To tamul ghas tu kom se kom 3 10 za 30, 60 ghas nishina hobo etu upor te. To kom se kom 200 ghas nishina hobo na. Etu ase. Aro rasta ete bi ase de. Eman rasta post lagai kena etu eman tak dangor ase. To rasta tu kom se kom 17 feet ase na. To aram pra gari duita tu aha ja kuribole paribo. To aste aste etu rakhi thakibi. Government la property osor te hoi jaise. To etu tu value tu eni bi uthi thakibo. Government khan extension kuribole etu bi kinibole chance ahibo naibo sabo. To interested thakile to ami khan Naga Business and Solution te contact kuribi. Contact number dibo 7005170189. Alag number bi dibo 8413954173. Etu tu New Lone district te ahe de. Aru Khuboto town tu etu tu aste aste future te DC bi hoi jabo. Aru etu area te police station khan, nohole tu RD department office, CDP office na. Aru etu hospital ini bi tu ase. Aru school khan bi bhal bhal khan bi private khan bi ase. Government la bi school khan bishi ase. Aru neighboring villages khan bishi ase na. To Lotovi bosti pra, four lane Lotovi pra etu punchibole around 8.5, 9 kilometer nishina ase. To etu kini kena rakhibi, ghor banai kena shanti pra bohibi, aru etu pra rasta, Khuboto town tok to rasta plaster ase na. Aru town pra etu punchibole around 1 kilometer olop pra napunche. Etu ase. Hoile bi etu bi town ase, Khuboto town tu dangor ase na. To alag alag budget sabo koile to ami khan la Naga Business and Solution YouTube channel te jabi. Like kuribi, subscribe kuri dibi, aru share bi kuri dibole paribo. Notification bell icon dabai le tu ami khan ketia notun notun dalibo. Etu tu notun sal ase, notun notun mati khan daily dali thakibo na. To bishi dam la bi pabo, kumti la bi pabo, emergency la bi pabo. Aru pani kheti, aru cadastral etu khan la bi pabo. Aru business hotspot kini kena rakhi na 4, 5 months aru dam uthai dia enka la bi value pabole la mati khan bi pai jabo. To apni khan ami khan ke YouTube channel te sabole paribo, nohole to sabole bisaribole time nai koile ami khan ke direct call kuribi. Iman budget la lagi ase, iman jaga te area te lagi ase, kuntu jaga te kinibole mon ase, kinile bhal hobo koina etu khan suggestion lagi koile ami khan ke phone kuribole paribo. Ami khan apni khan ke assist kuri dibo. Aro ami khan logot te sob mati genuine genuine khan he pabo, eku letra patra hanky panky la napabo na. Thik thak kuri kena dibo, apni khan kina time te bi satisfy. Papers khan bi thik thak kuri kena dibo. Genuine mati dibo de. To ami khan ke anytime phone kuribole paribo. We are ready to give you the best land. To thank you so much for your love. Aro sai thakibi, aro etu nishina notun notun ahi thakibo de. Etu New Lone district te ase, four lane osor te. Thank you. Naga Business and Solution.